Ta Churachandpur kiti a khu kana chen u, Lampulen a khu. Kana chen u hi a, chule chu Tuiphei a kachen u, Tuiphei a pen a vang kahung chou so. Na pen gal uva chun Churachandpur a khu, Lampulen a khu kachen u chu. Ahivang a la pen gal masang diu a chu Lampulen a kahung kichou lha u. Chu toh kahe na. Ta mission compound khu na, mission ho in. Sikul abol uva, sikul dang umlou uva khu mi Tuiphei lhang sikul kai uvin tin cha chu government sikul um nailou. Uva khu kai u kahet na. Ka u jong kai a. La pen gal a chu mission ho chou lou ta la, jam mang hita chu na. Ti masang sang a chu Churachandpur mission khu ana um hi chu. Hiva khu mi ana kai lheh ta u dem khu ho lou jong khu kai. Tin tin. La pen gal uva chu me sikul hung um na hi. Ele Japan gal lai a chu na pi am. Lampulen a nachen lai tau ti na chu. Gal masang a chu Lampulen a kahung len lha u. In lup tah tah kakisa u le, Japan gal hung um le. Bomb in asel, asel mang kei. Chuche phat na, tolbu kakihui u le. Kisa that kit ding ati le, Songpeh langa nahung diu ahitai ta. Songpeh langa kapalen pa ta mang kon ho chapa kon hung po do. Bo kanu a ta dan dan chu kholanga kiti le chapa ho jong. Chavai ding. Ahe, hilanga kim le, langa sikul jong hung um ding ati. Ta Bungmul kiti khu. Thangtol kiti chu nasat pa chu. A Thangtol ma chu Guite ho kanu ho toh. In ko khat hi uvin chin. A chipa ma chu ne ni. Hung o, keiman in mun hoitah khat napeng ting. Hiva khoila hitam ma jong phailei pati khat jong kanei hi chu. Na phailei in kinen lang. Hiva khun keiman in nasapi nang a cha. Thanom chu, cha kapa nom lou. Ka u la, ka palen pan la, Songpeh haosapa toh nahung le, khopel a choma nachen ding ahi, ati le, thanom kit. Ti kikah chu kiboi ho na hi vanga, Songpeh la kachou thotho le. Oh. Kachou va chu kineo la chu pon beng kibep behseh lou. Song, hoilang lampi naho ham, Song, Lampulen a kona Songpeh lang najot uva chu. A tui le lung hu, ta kisu lo jeng chu, va lung hu.